Maswati lamahle, ninjani? Ngiyathemba niyaphila. Ngiyaxolisa kuphuta, eyi tinkinga talabudzaleni. Maswati, ngifuna sikhulume ngale ndzaba. Okay, some batawuthi ngine-interest, vele ngine-interest issues latsintsa emaphoyisa. Guys, ngiyangicolela kulelo hlangothi. Ngifuna ukukhuluma ngale article yanamuhla ukuthi bathi bayaxolisa. Fine kona, amaSwati sebaphutile kuxolisa. Ngathi noma ngivakala yini? Can someone tell me kuma comments ukuthi uyangiyavakala? Fine, sebaphutile kuxolisa, kepha ke welile kunjani kosidlamini? Kepha ke maSwati, umuntu nasaxolisile usuka saxolisile. Nasemakhaya, nasempilweni nje general, sicola bantfu basente tintfo letibuhlungu. Sicola wenzile, uthathe sisi wakho uyohlala naye emendveni, umkhandze kusasembhedzeni nendvodza yakho. Sicole, sicola kufika umuntu atovuma. There was a scenario ekhaya, kwakushona abantwana kakhulu nje. Umntwana ekhaya angaba na 8 months uyashona, angaba na 8 months uyashona. Then kwakunagogo lo bekangumakhelwane, ahlale endlini angaphumi lo gogo. But wathi nasekatokufa wabita amaphoyisa emango, akusathi noma kwakunemgijimi noma kunani, wabita make, wathi kumake, "Ngiyavuma, abantu abakho labangaka labangaka bengibabulala, bengingadi ukuthi buthakathi bukhona. Ngithi ngoba sengiyafa, Nkosi, sale ngicolisa." I remember kulo mfana wakithi ulo wafa nje, waba wekugcina, sengimdzala nami, sengibuka emehlo. Kwafika lo ntombazana wakamakhelwane atoboleka lifosholo ekhaya. Lo mfana bekana 8 months. Nakatoboleka lifosholo, wathi nje nasimnika lifosholo, nakahamba umfana wasala waphuma ingadi ngemakhala nangetindlebe. Fine, asibhilivele kuloyweni, labanye ababhilivele kuloyweni. Wasala umfana waphuma emakhala ingadi ngetindlebe nangemakhala. Hawu, kwathi kufikwe eGood Shepherd wabasacimile, kwaphuma sicoco lamabhayini. But make wamcolela loyo gogo nasekafika atocolisa asekatokufa after some years nje, ukuthi kwashona two emantombazana, ngazi ukuthi nemfana yini nabamabakithi. So siyacola amaSwati, siyacola, siyacola timo tilikhuni, siyacola kwenteke intfo le ngekwenteka kwayo impilo ayiphinzi ibuyele ibe kahle. But sicole, because maSwati, umuntu masacolisile, sono sibese siba kuloyo longagcoli. Ngiyangicolela maSwati, la sitokwetha la, ningamangali nasesiva sikhuluma nebantu bekwetha ncisini. So sono sibese siba kuwe. Bathi ke maSwati, as much as emaphoyisa acolisa, siyakhumbula maSwati ukuthi emaphoyisa bekaphindze wona athathe tinhlavu esibhedlela, acime ubufakazi, abambisane nesibhedlela. Nginenhlanhla ngoma lokunye kwenteka ngisasebenza. Tidvumbu sasitibutha, ungadi ukuthi kudubule bani, ngoba bamvu ukuthi kungenteka intfo bakake bese bathembe emaphoyisa. Tidvumbu sasitibutha, uhamba ubutha tidvumbu kusukela kubolopamba, kubokuphi kuphi, banishayele. Lokunye singadi ukuthi kwentekeni. Uthi uyabutisisa, bathi hayi, kwenza imoto i-GD6, kwenza imoto yemawada, kwenza imoto yemasotsha, yafike nje yadubula yadubula. But konke lokho maSwati kuye kube sekusalela ngemaphoyisa, because emaphoyisa ngiwo lekumele abuthe konke. Ebakhona emavidiyo avela nawo ashaya abantu, enta konke, because emaSwati bekacindzeteleke isikhathi lesitsi. So bowati ukuthi nawuliphoyisa, nami ngibuya khona, bowati ukuthi unemandla nje kude futhi nalotakwenta ini, unemandla kwenza noma ngayini, bowati ukuthi kwenza noma ngangibani, bowati ukuthi kugcina wena futhi kude intfo letawenteka. But then tikhatsi bese tiyagucuka maSwati, njengoba tikhatsi setigucukile lapho khona emalunga ephalamende ethu lankalamathathu lafika ephalamende asivula ingcondvo, asenta sabona ukuthi hayi man, lana siyagcilateka. Lapho khona lema political parties lamadzala labekasolo akhuluma, asitshela athi yathi lokhu lokwenteka kakusiko, labese tingcondvo tethu setiyavuleka. So ngiyacela maSwati ukuthi nangabe sebacolisile, sibacolele, but angifuni ukukhuluma nganaba labashaye bahlonishwa labo, indzaba yabo nje ingilenye, because uyati ukuthi emawadi abekacabanga kuthini, bekacabanga ukuthi live selibuyile, sekunormal. Ngesikhathi ashaya labahlonishwa, bekafuna kusitesta, bekabona ukuthi sithulile nje, asisasho lutho, afuna kusitesta ukuthi vele live selibuyile noma linjani. Benda ke sihlungu, bashaya abahlonishwa, bebe bahlonishwa basejele. So ke labo indzaba yabo angifuni kuyikhuluma, but ngifuna kukhuluma indzaba yanaba labashaya abantu ba-acta ku-instruction yahulumende, bacabanga ukuthi uhulumende unendzaba nabo. So ngithi mina emaSwati, ngifuna kunitshela liciniso ukuthi kahle kahle kule issue ya 29 June to mhla ka 4, mancane ema bantfu labafa le emaphoyisa angaba accountela kuthi kwendekani, because bantu incumbi bebatholakala esitaladini, uve sowuva nje ethi hayi, chamuka imoto yemasotsha. Hayi, ngaphandle kwalaba sebrewery, lapho ke kuyatiwa ukuthi kwakune osu nemasotsha, but nje mainly kwakunemasotsha, because neosu uyayifuna kuya, yagcine ingakakhoni, sekuvaleka indlela, nayo yagcine ingakayi. So mina ngingathi maSwati lamahle, umuntu ngemuntu lotatiko ukuthi wabulala umuntu, akashumayele nembeza wakhe, akashumayele nembeza wakhe. Singajabula kubati labantu labalinyalelwa abantu nalabafelwa abantu, but ke maSwati, sitawubona, because setaba khona leminye imibhikisho, sitawubona ukuthi emaphoyisa asho mbamba yini. Fine, bantfu ngeke baze baye ngenhlanye, abasiwo emanti. Lelo phoyisa leli tawubona umuntu ajika i-tear gas, sitawubona ngekuthi lisishele ukuthi nangibani bekashaya bhekisa sibhamu, because maSwati, hulumende, maphoyisa, hulumende ubambisene nani kusigcilata. Angeke uze uvale ukuthi ema-civilians akangabhikishi, angeke uze uvale ukuthi ema-civilians akangabhikishi, babambisane nasimelane, baze bakhiphe statement sekuthi sekuvaliwe kubhikisha, bese nina emaphoyisa ni-acta kulobo bugcili lobo, seniyasishaya. Ngijabulile nje itolo labe baye e-regional headquarters, ema-members ema-political parties labe balidwa ngibabe Wandile Dludlu. Ngijabulile ukuthi kude umuntu lonishayile, lobashayile, kude umuntu lobavimbile wendaba. So liphoyisa akube ngakulinye nangalinye. Mina ngiyathi lo stinto incumbi batshela bona kuthi noma unganginika i-instruction lethi angidubule, mina angeke ngize ngidubule. Nangabe ufuna kudubula, nangabe ufuna kuthela i-tear gas, wonke muntu une-access kuthatha tintfo lapha ema-tear gas nani nani, thatha le tintfo umnike yese bashaye wena. So maphoyisa, asendeni kahle tintfo. Umsebenzi wemaphoyisa kuthi live libe nekuthula. Senibonile ukuthi live lide baphathi, yiduty yenu kusithatha nisimikise ekuthuleni. Ngeke ke nisimikise ekuthuleni nge-tear gas. Ekuthuleni sitawufika ngekuthi tikhalo tetfu uhulumende ati-address. Sisiteni nangabe njengoba nibonile ukuthi ema-court order latshekile, sive ngani ukuthi ema-court order latshekile ayaphuma. Sisiteni nabaya bahlonishwa, babhadla lapha ejele, baboshelwa lide, because isisusa salomsindo wonke nalokwenta ukuthi abantu babe heartless kanje nginabaya abantu labalapha ejele. Mangabe ma-forces kukhwale ningasisita ngako, ngeke nibuye ninemetele la, ngeke size sihambe nathi sinihlambalada. Ngicela nihlale phasi emakoneni la nikhona khona, nibuke ukuthi abahlonishwa singabakhipha njani nyalo, singabasita njani, because maphoyisa, lelive uhulumende kanye nenkosi Mswati ulishisile, ulibulele. Nine imandate yenu nafunga, nami ngafunga kanye nani, sathi we will protect life and property. La kude kuthula khona kufuna abantu bemthetho bafike balethe kuthula. Nyalo ke kuboshwa ke bahlonishwa kubanga ukuthi kube bede kuthula eveni. Kule nkinga ke lesinayo lesicabanisako thine nani, sibambiseni kuthi. Force uhulumende, ngoba uhulumende uthembenini netinja takhe ngini. Force uhulumende kuthi asharishe live liye dialogue, live likhululeke. Ngiloko nje sitanibona thina mangabe nicolisa mbamba, sibambiseni, sibambiseni tibhamu, indzaba nje yetibhamu nema-tear gas. Maphoyisa nafaka ama-tear gas lapha osuke leyo lapha ebhasini, nadubula bonesi, labonesi labangu-2 bachwala ngalelo langa, bachwala kusukela ngalelo langa baye e-government ba-operate. There is no justice kibo, kude ngisho i-enquiry, kude ngisho ini. Kwalimalwa nje, kwalimatwa nje tinja bantu bebantu, tachwala, tachaliswa ngini. Kufuna konke lokho niclearishe ligama lenu, because yathi kufa abantu laba innocent, kufa abantu laba innocent, kufa liphoyisa lelingazange nyalo selithathe sibhamu noma i-tear gas liyibhekise kubantu. Kepha ke ngebudlabha benu, ngebudlabha benu namuhla sekuyendeka. So sibambiseni, bambisani sive, bambisani live kuthi lihambe liye enkululekweni, bambisane emaSwati kuthi uhulumende agcine abe forced ukuthi siye ku dialogue. Yathi sinoma bangacasha 50 wemasotsha lamasha noma bangendani, ngiyanitshela mina emaSwati lamahle, ngiyanitshela ama security forces, you cannot fight a enemy that is invisible, longayiboni, ngeke, because kutawudzinga ukuthi uye esitolo, kutawudzinga ukuthi uye esibhedlela masotsha, kutawudzinga ukuthi utihambele uye kuphi. But nina nangabe nidawugadza ukuthi kutawuta sicuku sebantu sitoyitoye bese niyasidubula, ngeke kuze kube kanjalo. Nitawufa one by one, one by one, noma nganathi ningasibulala nemindeni yethu, but lempi ngeke iziphele la. So isolution yalemvo le Maswati, live lethu siyalithanda, live lethu linekuthula. Bengibuka la ngikhona khona, I miss home so much. Bucala bunengi, bunengi bucala ke, bucala ke buyonke indzawo, but nje kude live lelifana nalelo, and site lelinye live maSwati, sinalelo kuphela. Asilungiseni live lethu, silasharishe ukuthi lihambe liye ekuthuleni, sibe nekuthula, sibuyele sibe kahle, uhulumende ahlale nathi phasi. Mangabe inkosi Mswati ichubeka iqinisa ingcondo, ingafuni ukukhokha abahlonishwa, ngiyanitshela mina, iyawuvuka mzukwana seyifuna ukukhuluma lesive sitabe sesingasafuni ukukhuluma, mzukwana seyifuna ukukhuluma lesive sitabe sesingasafuni, because lesive kutawugcina sona, lesive kutawugcina sona. So ngiyacela maSwati lamahle, I hope nalabo inhlitiyo tabo letisetulu labe basafisa, but kumuntu nakacolisa uyambona tento letikhuluma kangcono, because asifuni thine, sifuna thine nigadzane nodvwa, nigadzane nodvwa, singabi nestress nje ukuthi sekushaywe bakafaya, bashaywe ngibani. Mina ngiyanitshela amaphoyisa, silongonyana nangabe akaboni, nangabe uye inkosi Mswati nayiyale wathi ufuna kubopha Dumsile, ufuna kwendani, lalela sihlongonyana, ikhathi tijikile, akusasile isikhathi lebenicabanga ngaso nabo bhizani libala kubulala abantu sinoma kanjani. Tikhathi tijikile. Ngicela nangabe sihlokonyane unayo umntwana omncane longumfana nyalo, amhlebele umntukulu wakhe, amhlebele endlebeni, athi emkhulu, tikhathi tijikile, isikhathi sijikile emaSwati, kulibala kuphelile. Angeke nje wente tintfo ngathi uyathanda, noma ngabe ngikuphi lobunye ebutsotsi labatakucabanga bekuthi bafuna kubopha Dumsile, it won't end well, it won't end well. Thina sesibonile ukuthi kuthula abakufuni. Osilongonyane bashintsha number plate kucakacaka, sebaphilisa kwabaphilisa kwabologwaja ngale ndlela labatiphatha ngayo ukuthi ufuna kujabulisa Mswati, la ngeke azamside ngalutho, la ngamati nekuthi nyalo amaphoyisa lambili epha wakhona kudeclare ku-police day, wathi maSwati maphoyisa kuyawusetshenziswa leto tindlela, usethi indlela kuyawusetshenziswa bobani? Kunabantu abantu langakhona namhla kubeva ukuthi balambile, noma imali banganika amaphoyisa. Yekelani kucindzetela abantu, lilungelo lesive kubhikisha, limikise tikhalo talo kuhulumende, lilungelo lesive kuye enkantolo in solidarity with the MPs laboshiwe ngaphandle kokwesatshiswa. Hayi ukuthi ndawuphethe kusibalele eminyango nithi kungena imindeni, kungena bobani bani ngelist, ngeke size sikuvumele lokho enkantolo. Solonke izititulo tikhona, lonke liswati litawungena, niyeva amaphoyisa nemasotsha nemawadi, angeke naze nasivimbela. Imphi yachubeka iyembili. Siyekeleni sente lokuselungelweni lethu, kodwa lokuyinkinga ke enkantolo. Ninemandla emandleni semakhulu kakhulu, anisafuni ukuthi siye enkantolo. Enkantolo. Enkantolo, e-public place lapho wonke umuntu unelungelo lekuya khona. Nime emagedeni ngeticwayi nangetibhamu, nizivimbe ukuthi siye enkantolo. Hey, yekeleni lento lena, because angeke nize nikhone kuphila. Angeke, noma ningasibulalela nathi imindeni yethu nendeni, but angeke size sishintshe. Noma singafa, tawutalwa lamanye emasotsha latawuchubeka kule la sikhona khona. So long as emaSwati agcilatekile, so long as emaSwati ahlupheka, live kutawufuna ukuthi ligcine likhululekile. Ngiloko nje, emaSwati lamahle. Nibe nelilanga lelihle, ncisini kunicedzele emadatha. Ngiyabonga.